Il pense que je l'ai fait. Elle bossait sur un article. Quel genre d'article? Un truc sur les cartels mexicains. Raoul Montenegro. C'est un businessman qui joue les intermédiaires entre les producteurs et les trafiquants. Quelqu'un a fourni des informations. Rien, ni personne ne m'arrêtera. Je t'en prie. Sors-moi de là. On n'a pas beaucoup de temps. Tu ignores qui est mon père, hein? Il va vous trouver. Et il va vous buter tous les deux. Je crois qu'il va se montrer très conciliant, en fait. Que voulez-vous? Tu veux devenir un héros? Les héros sont ceux qui meurent sur le champ de bataille.